Олох уонна өлүү. Олох өлүүтэ суох буолбат. Олоҥхоҕо этиллэр дии, өлөн төрүүр киһилээх орто туруу дойду диэн. Олох дириҥ тема. Мин бу 16 сыллаахха бу маннык кинигэ суруйан турабын. Олох, дьылҕа, өлүү диэн. Биирдэ биир киһи миигиттэн ыйытта. Тоҕо эн дьылҕа уонна өлүү диэтиҥ диэн. Ону мин этэбин, ото дьылҕа диэн киһи төрүүр, онтон дьылҕабыт араас буолар. Өлөрбүт эмиэ араас буолар диэн. Араас көрүҥнэрдээх. Ону ол киһи эппитэ: «Бээрэ, оттон киһини өллөҕүнэ дьылҕалаабыт дииллэр» диэн. Ону мин аан бастаан истибитим, онтон кэлин болоҕо аахпытым. Кирдьик, өлөрү дьылҕа диэн эмиэ ааттыыллар эбит. Биһиэхэ холобура Бүлүү диэки инньэ диэбэттэр. Дьылҕа диэн хайда эрэ биһиэхэ төлкөнү кытта сибээстии курдук. Дьэ ол иһин вопрос үөскүүр. Бу олох диэн тугуй диэн. Тойо, бу орто дойдуга киһи сыгынньах кэлэр уонна сыгынньах барар. Олох оннук. Улааттаххына өйдүө, уустук. Олох диэн буоллаҕына араас күннээҕи олох. Сарсыарда утуйан турабыт, эбиэттиибит, үлэлиибит, киэһэ эмиэ утуйарга барабыт. Онтон атын айар-тутар олох диэн баар. Ол үйэлээх олоххо киирэр быһыылаах арааһа. Дьэ бу олох ол аата киһи тыыннаах илдьитэ. Оччоҕуна биһигиттэн вопрос үөскүүр. Олох туохтан турарый диэн. Ону балаана киһи дьэ үс эйгэттэн айыллан төрүүр. Бастаан отто аҕалаах ийэтэ, иккиһинэн буоллаҕына оттон төрөөбүт төрүт сирэ, дойдута, үсүһүнэн саха ханыырынан айыылар олоҕу бэлэхтииллэр. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу киһибит үс эйгэттэн турар буолан хаалар. Эт-хаан, физиологическай нуучалыы, сиэр-майгы, социальнай диэххэ сөп. Дьону кытта алтыһар буоллаа дии. Уонна өй-санаа, духовнай. Вот. Дьэ бу олохпут төһө баайа эбэтэр татыма бу үс эйгэ хайдах толорутуттан быһыллар быһыылаах. Сахаларга эптэ итинник эмиэ атын норуоттарга баар. Киһи олоҕо кини төрүөн инниттэн, оҥоһуллуон инниттэн оҥоһуллар диэн. Ол кэмҥэ хайдах төрөппүттэрэ туруктаахтара, халлаан, сир ситимэ хайдаҕа. Дьэ онтон ити үөскээн таххар быһыылаах дьэ. Хайдах Төлкөлөөх, хайдах дьылҕалаах, уола дуу, кыыһа дуу оҥоһуллан таххара. Аны туран буллаҕына дьэ киһи олоҕо хайдах халалларын дьылҕа хаан тойон уонна таҥха хаан тойон быһаараллар диэн буолар. Бу дьылҕаҥ эмиэ араас буолар. Дьоннор кэпсэтэллэр дии. Дьэ туом киһи атамматаҕына оо дьэ тыл дьылҕата таайдаҕа игин диэн. Ол аата бастакы дьылҕабыт ити курдук хайдах эрэ табыллыбатах дьылҕа. Ону буоллаҕына үксүн ити дьылҕата тайдаҕа диэн, ол аата дьэ удьуорбут таххан кэллэ. Оннук туох эрэ буоллаҕына, эп саха үгэһинэн наар дьаһыымайдааһын буолар. Бу удьуорга туох аньыы-хара, туох дьиэк таххыбыта Ити бастакыта. Иккис дьылҕабыт буоллаҕына, дьэ, бу эйгэттэн тутулуктаах. Билиэбу диэн эттэххэ, холобура, тоҕуона сыллар ыччаттара дии, уларыта тутуу аҕаланар. Бэлэ хара ырыынак киирэр. Онно дьэ ким эрэ таххар күүстээх киһи да утарсан, туруулаһан, һин бэйэтин булан атаҕар турар. Онтон сорох киһи онно саба бэрдэрэн, ээл-дээл баран хаалбыттар эмиэ бааллар ээ. Тоҕуһун сыллар көлүөнэлэрэ. Холобур, киһи төрөөн баран бу арыгы да испэт, табах да таппат, туора да хаампат, Хачыгыраа да хачыгыраа үлэлээ да үлэлээ буолаахтар. Туу ол гыба үнүйбэт. Дьылҕата таайар. Итинник баар буолар. Үлэлиир, үлэлиир, үлэлиир уонна үнүйбэт. Кини турууластаҕына эрэ хайыыр, үнүйэр. Ити иккис көрүҥ. Үһүс буоллаа, дьэ, хаамай кыайарым ити үһүс. Везунчики диэн нуучалыы. Дьол хара суох диэн итини этэллэр быһыылаах. Кини дьэ үчүгэй баҕайы баай таппаай ыалга төрүүр, туох да кыһалҕаны билбэккэ талбыт үөрэҕэр үөрэнэр, чэ ол курдук бара турар. Чэ барыта киниэхэ кэлэ турар. Кэлин аат-суол игин талбыт курдук. Ити курдук кини далбарайга олоруор, сыыһа-халты үктэммэтэҕинэ. Дьэ уонна биир эрэ этии баар: топпутун кыайбатах дии. Ол аата ханнык да түгэҥҥэ бу киһи син биир бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах. Холобура дьылҕаны аныыллар эрээри, итиннэ син биир киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктааҕа баар. Олох диэн хайдаҕый? Сахалар этэллэриттэн этэллэринэн олох одуруннаах. Аата Чыҥыс Хаан, Тыйыс Хаан, тааттара да сүрдээхтик. Одун Хаан, одуруннаах ол аата олох көрөн олороллор кинилэр үһэттэн. Аллараа иччилэр көрөн олороллор. Дьон саҥата диэн баар, холобура. Үөһээ буолла ити барытын айыыларбыт көрөн олороллор. Аны иккиһинэн буоллаҕына, төлкөбүт түөрэккэй. Ханнык да момеҥҥа этэ биир сыыһа этиллибит тылтан мээнэ аҥаран кэспитин атыннык эргийэн таххыан сөп. Төлкө түһэ диэн тугуй? Ол аата идеал, дьоллоох олох диэн. Аан бастаан киһи этэҥҥэ чэгиэн илдьиитэ эт-хаан өттүнэн күүс-уох эрдэ быстан хаалбат. Дьэ ол күүс-уох туохха нааданый? Үлэһини, хамнаһы кыайарга, идэлээх буоларга. Бу мин быйыл кинигэ таһаардым. Саха төрүт олоҕо диэн өбүгэ номох кэпсээннэрэ. Мин манна дьэ туох баар ити улахан сэһэнньиттэр, фольклористар суруйбут матырыйаалларын сэргэ бэйэм ити экспедиция сылдьан краеведтартан истибиппин туох да ааттарын барытын ааттаан туран киллэрдим. Урут саха кэпсээнин наһаа эргээн истэр этэ. Кэпсээннээх киһи диэн олох туспа буоллар этэ. Ол иһин ону хайдах эрэ хөргүтэ таарыйа диэммин кылгас-кылгас, тэттик-тэттик оннук киллэрэ сатаатым. Дьоннор ыраас ааҕалларын курдук. Дьэ, манна эптэ уруллар. Бу саха 30 идэни баһылаабыт эбит диэн. Андрей Андреевич Саввин олох 30 устууканы аахпыта манна киирдэ. Дьэ, барыта баар. Асчыт диэн, мас ууһа диэн, тимир ууһа диэн бүтүннүүтэ киирдэ. Ынахсыттан, маныыһыттан аҕалаан оннук дьэ оруобуна отутааҕар кини. Дьэ онно ким киирбэтий дии, Онно киирбэт тойуксут, олоҥхоһут, ырыаһыт, эмчит, отоһут, ойуун. Киирбэттэр бу испииһэккэ суохтар. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххинэ ити дьоннор айдарыылаахтар диэн. Ол аата бэлэм идэни били түһэрэн ылбыт курдук аныыллар быһыылаах. Идэ диэн ол аата көлөһүн тохтот, илии-атах илистэр үлэтин ааттыыллар. Хара үлэни эбит бу сахалар. Дьэ билигин эппитини маннык аныгы олоххо тутуохха сөп. Билигин идэни талыыны хада эрэ наһаа судургу буолла сөп. Тоойуом хайа үөрэххэ киириэххин баҕараҕын? Дьиҥэ баара биһиги оннук ыйытыы уохтаахпыт. Сөп. Биһиги оҕобутун хотя бы бу оҕо онно талааннаах эбит диэн билэр буолуохтаахпыт. Һэп. Дьэ араас оҕо баар буолар. Һэп. Үөрэҕи ылымтыы оҕо. Һэп. Үөрэххэ олох кыстыбат оҕо, эрээри илиитигэр талааннаах оҕо. Оннооҕор хаас дьэ оҕуруот олордобут дии. Ким эрэ таххантаах хара буорга иэмэ бырахтаҕына, дьэ уйгу быйаҥ ылар. Биһиги буоллаҕына дьэ кээмэйдии-кээмэйдии били эппиттэринэн биирдии иһимэннэн олордон оннук матабыт. Оннук бытта. Илиитигэр талааннаах дии. Киһи кураанах кэлбэт. Син биир туох эрэ талааннаах, туох эрэ айдарыылаах кэлэр. Ону чинчилээн арыйыахха, айыннарыахха наада. Мин ити утарытааты төккүйдээтим ээ. Ким Вундеркин оҕолор тустарынан суруйбуттар. Наһаа интэриэһинэй. Туох да бирээмэ 12 аастарыгар үрдүк үөрэххэ киирбит игин. Олох киһиттэн таччы өйдөөх оҕолор бу оҕолортон туох даҕаны улахан итиһии таххыбатах. Эрдэ баҕайы быстан хаалаллар эбит. Эстэн хаалаллар. Ону санаатым сөп. Ити дьэ биһиги оҕолорбутун дьэ этибит круглый отличник диэн астынабытах. Дьиҥэ баара ити сыыһа быһыылаах. Эччэ начальнай кылааска буоллун. Үрдүкү кылааска мин ханна талааннаахпын көрөммүн Эп ол предметкэ туйгуннук болҕомтобун уура үөрэниэхпин наада. Онтон атын предметтэргэ оттон уопсай билиппиккэ дылы уопсай удовлетворительно диэн. Онто урут биһин хата үөрэтэллэр этэ дьэ оло мин холобура физикаҕа, химияҕа наһаа туох этим ээ мөлтөх этим. Это мөлтөх буоллум да это ыарырҕатар этим. Ону такайыаххыный Мин биир били үчүгэй үөрэнээччи буоллаҕым дии. Онтуккабын түһэримээри дьэ үөрэтэ ордон да ордон. Онон ити киһи эниэтэ киһи өлүүлээх. Сөп. Ол кэниэҥ киһи таһынан кыайан барбаккын. Санаабар итини эмиэ хайда эрэ өйдөөн бэйэни харыстанар ресурс внутренний диэни өйдүөххэ наада. Сахалар хэптэ олох диэн өссө биир ааттыыллар этэ. Кэргэн кэргэнинэн олоруун. Олорура кэргэнтэн арахсан иккис олоҕор олорор. Хас олоҕор олорор эбитэ буолла. Дииллэр батта. Олох Лаата бу эн ыал буолан кэргэҥҥинээн олорор. Дьэ ол иһин былыр саха хаамай дьэ улахан оруолу биэрэрэ ыал буолуу. Дьэ онно туох да үрдээх бэлэмнэнии үлэ ыытыллар. Эрдэттэн олох төрөппүттэрэ оҥостоллор. Суорумньу диэн баар этэ. Бу суорумньуну бу киһи удьуорун бүтүннүүтүн үөрэттэрэллэр, ыныйа. Бу туох удьуоруй? Туох дьиэктээҕий дуу, эбэтэр олох төрдүттэн үлэһит дьоннор дуу? Дьэ онно таххан кэлэр дьылҕалара. Бу өрүттэр дьоннор эбит дуу, эбэтэр кыайан таххыбат дьоннор. Дьон билэр удьуор диэн баар этэ. Удьуорунан бэриллэр. Билигин хайдаҕый дьэ хараҕынан хайҕаһан дии тохтоон үһү билээтиҥ аха кэргэн таҕыстыҥ таптал бүттэ олох икки өрүттээх диэн биир өттө буоллаҕына ити мин бу кинигэм бу докторскайым 2005 сыллаахха концепция жизни и смерти в культуре этноса диэн таһаарбытым 2005 сыллаахха онно ити суруйабын Аҕалар ыһыахха сылдьалларын ити билигин биһиги күлэбит дии биһиги ыһыахпыт хайын аҕаланар уонна күһүн биирдэ бүтэр дии. Дьэ ити олох былыргыттан баар быһыылаах. Туох даҕаны ыһыаҕы наһаа сөбүлүүллэр. Аны хаамай эргиир дьыалалара мунньах. Дьонноро көрөр буоллахтара дии, били ыраах-ыраах олорор буоланнар бу барахсаттар. Ол иһин буоллаҕына өссө биир кинигэлээхпинэ манна аҕаарыҥ эрэ экспедиция диэн. Бу манна мин били улуустарга сылдьаммын ханнык да нэһилиэккэ тиийиим дьэ библиотекаҕа астаран да туран киирэн олохтоох кыраайы үөрэтээччилэр кинигэлэрин ааҕабын уонна олох олорон урунабын. Улууска краеведтар кыраайы үөрэтээччилэр наһаа үлэлииллэр. Оннук Кириэс Халдьаайы Томпо. Онно туох Түһүлтээх улахан краеведтар олорбуттара. Фольклористар Бурцев диэн, Иван Павлович диэн, Харайданов диэн. Дьэ онно бу наһаа үчүгэйдик уруйар. Харайданов бу биир киһи туһунан. Бу киһи хэптэ мунньахха сылдьар хэлээппэлээх, анал тиктэрбит этэрбэстээх, эп куһаак курдаах, эп дьэ оннук курдук олох оҥостон кини мунньахха барар. Вот. Ити көр диэн, эгэлгэ диэн. Көр оонньуу эгэлгэтэ. Дьэ онтукабыт аны кээмэйдээх ол эгэлгэбит. Аһаат, онон үлүһүйэн, көрүнэн-нарынан үлүйдэххэ, эп, онтон эмиэ хатаммат буоллаҕа дии. Эп, аны туран буоллаҕына Аны көргө-нарга сылдьыбат, эп аҥардас үлэннэн эрэ дьиэтиттэн-уотуттан таххыбат киһи эмиэ эмэлэнэр. Дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо, наһаа үчүгэй бар дии, акаары үлэһит киһи. Билигин да инньэ дииллэр, акаары үлэһит киһи. Эбэтэр буоллаҕына туох диэн, хааһах, куҥ хааһах киһи Төлкөбүт түөрэккэ, ол иһин хайаан даҕаны ону ылыктыы сатыыллар. Хотя бы бэлэм буоларга. Ким били эрэтиллибит эрэтиллибит курдук буолуохтаах буоллаа дии. Дьэ ол иһин таҥха диэн. Алампа наһаа үчүгэйдик, наһаа истиҥник таҥха туһунан этэн турар. Эп туох диэн бу Чуҥкук ыраах алааска бүгэн олорор сахаҕа таҥха оонньуута кэтэһиилээх уонна кэрэхсэбиллээх буолар этэ. Кэтэһиилээх уонна кэрэхсэбиллээх Таҥха ити хада эрэ кэлин наһаа симэлийэр буоллулар. Таҥха дьиҥ былыргы түүр тыла. Билгэлээһин, билгэ, билии диэн. Бу маннык оонньуулар былыр-былыргыттан оттон туох баар культураҕа бүтүннүүтүгэр бааллар. Ити олох киһи онно үөргүлүүрэ туох туох. Ама биһигэхэ хахаҕа уох ол хүллүүкүнү кытта нуучалартан кэлэр кэлбитэ диэн кэригэ. То хүллүүкүн нуучалыы тылтан киирбит. Эрээри ол иннигэр син биир хүллүүкүн оннугар бэйэбит Абааһыларбыт дуу, иччилэрбит дуу хайаатар да баар буолуохтаахтар. Ити таҥхааҕа таххар дьоннор. Аны оонньуулара эмиэ олох сахалыы. Бүргэс сүрдүүтэ диэн, сэргэни кууһуу диэн, ойбону иһиллээһин диэн, киһи уҥуоҕун миинии диэн чэ барыта хайда эрэ наһаа туох баҕайы Этэрбэс хаамтарыыта диэн көр эрэ ол брос элбэх. Таҥхабыт арааһынай буолар үһү. Туохтааный түһүрдээҕин остуол сүрдүүтүн туһунан кэпсииллэр. Арыт тэптэ, ону куһаҕаҥҥа дииллэр. Туохтаана төгүрүк остуол сүүрэ сатаан баран һырайа ортотунан хампы барыар дылы сүүрэр. Арыт олох Сүүрэн үөһэ истиэнэнэн үөһэ таххан баран хаппыт үһү. Дьэ оччоҕуна олох иэдээн бу олох куһаҕан. Ата итинник кэпсээннэр дьэ бааллар. Дьэ хуолта биэрэллэр таҥхаҕа уонна мээнэ оҕо дьахтар ол таҥхаҕа оонньообот билиҥҥи курдук. Дьэ онно биир кырдьаҕас киһи эрдэттэн бэлэмнэнэр Сэттэ күн ырайын ууммат. Эп сэттэ күн арыылааҕы-сыалааҕы аһаабат, улаханы үлэлээбэт. Ол аата кини бэлэмнэнэр таҥхаҕа ырааһырар. Эп да бу чараас эйгэни кытта кини таххар буоллаҕа дии сибээскэ, ситимҥэ чэпчэки буолуохтаах эп да. Уонна оттон түүл бит диэн баар. Түүлүҥ диэн иэдээн буолла. Иччилээх түүллэр диэн баар, кураанах түүллэр диэн баар. Туох эрэ куһаҕаны, туох эрэ иччилээҕи түһээтэххитинэ хайаан да кэпсиир, киһи кэпсиэхтээх аҕалар былыр инньэ дии. Бээҕэр иитиэ уохтааххын, таһаран кээһиэхтээххин. Уонна олох куһаҕан буоллаҕына былыр хайыыллар аана ахан бараннар үүрэллэр. Ол алгыҥҥа ыытан кээһэллэр. Бэҕэр илдьэ илдьэ уохтааххын. Дьэ ол оннугар туох эрэ үчүгэй бүөм буоллаҕына эмээр күүтэллэр, иҥэринэллэр үчүгэй түүлү. Вот. Аны ханарытыы диэн баар сахаларга. Урут билэр эрээри билигин өлбүт киһини түһээтик. Дьэ ону дьэ оо дьэ тоҕо оннук эбитэ буолла диэбэккэ оо халлаан уларыйар буолбут. Ардахха эбэтэр хаарга, былыкка ханарытан кээһиэхтээх. Төбөнү ыспакка, онтон аймаммакка. Мин түүл кинигэни суруйбутум. Айарга түөртэ таҕыста. Быйыл таххыбыта. Ону бүттэ атыыга. Аны ити улууска сырыттахпына мин күлэбин Миигин дьоннор наһаа билэллэр эп. Бу үлэлэрбинэн буолбатах түүл кинигэбинэн ордук биллэбин. Олох уонна өлүү хиэтиһэ сылдьаллар диэтим дии. Өлүү кэллэ, эп өлүү дьон. Бары биһиги бары наһаа саллабыт, куттанабыт, ол туһунан аҥарбат буола сатыыбыт даҕаны. Эп бу дойдуга өлбөт киһи диэн суох. Өлүү эмиэ олох курдук араастаах. Били олоруохпун олордум, аһыахпын аһаатым, сиэхпин сиэтим диэн диэки баар. Көр, дьон барыта оннук өлүөн баҕар. Толору олорон, үлэлээн-хамнаан, эп дьоҥҥо иһиллэрбэккэ, эт мэйиигин ыһыктыбакка, оҕолоргор кэс тылгын этэн Дьэ, ити дьол саха ханыырынан ити эмиэ дьолго киирэр. Биирдэ биир киһи этэр. Ити дьэ киһи өллөҕүнэ үтүөтэ биллэр дииллэр диир. Дьэ иккитэ улаханнык киһини хайгыыллар быһыылаах юбилейга Онно бүтэһик атаарыыга диир. Ону мин этэбин ото оннук буолуохтаах да буоллаа дии. Тыыннааххар истэҕин. Билигин мин санаабар ити юбилейи хаатар биирдэ билиитиир наада хайаатар даҕаны. Хайаатар даҕаны киһи истиэх тустаах. Үчүгэй тыллары, үтүө тыллары эн тускунан этэллэрин, аныылларын. Ол эйигин эмиэ күүһүрдэр. Этэбин дии, киһи эниэтэ, ресурсата өлүүлээх. Ону эн толорон итинник үтүө сыһыан, эп үтүө саҥа, хайҕал, эп ол толорон биэрэр, эбэн биэрэр. Наар этиллэ мөҕүллэһэртаххына иһитиҥ кураанах буолан хаалыа дии. Сэниэҥ күүһүҥ эстэн хаалла. Оччоҕуна хайдах дальше дьэ үлэлээн-хамнаан олоруом ыарахан ээ. Дьэ уонна бу киһи эппиккэ дылы киһи үтүөтэ өллөҕүнэ биллэр диэн хайаатар даҕаны киһини бүтэһик уолга хайдах үтүөтүн ахтыбакка атаарыаххыный оннук буолбат да. Аны хахаҕа Өссө биир итэҕэл баар. Кут оҕо диэн. Кут оҕо. Ол аата киһи өлөн баран үс сыл буолан баран, хойутаатаҕына 9 сыл буолан баран иккистээн төрүүр диэн. Ити сорохтор этэллэрэ, ол иһин бу сахалар үс сыл буолан баран кылабыһыаҕа сылдьыбаттар эбит диэн. Киһилэрэ иккистээн төрүүр буоллаҕа дии. Бу кинигэҕэ киирдэ. Былыр ойууттар киһини таһаарбыт күннэригэр кут халҕааһын диэн. Киһилэрин алгыыллар айыы ойууна. Ынараа буомҥа атаараллар. Буом диэн ол аата бытыыннаах дойдута кыраныысса. Онно тиийэннэр дьэ бу киһилэрин кутун туттараллар. Сир иччитигэр ынараа кыраныысса турар эмээххин. Уонна дэтэллэр үчүгэйдик бүөбэйдээ, кэлэр ырыыга толору оҥоһуулаах, эп дьоллоох, хоргулаах киһи оҥор. Үс саханы ууһаттын, түөрт саханы төрөттүн, сатыылаахха аттаах буоллун диэн дии. Оннук олох просто быйгы уйгу быйаҥ олохтоннун дии. Урут биһиэхэ итинник алгыыллар этэ дии. Көр бу ынараа дойдуга атаарарга алгыс. Саха ол курдук күүстээх. Өлө-өлө тиллэр аха ураҥха быста-быста халҕанар. Өлбөт үөстээх саха ураҥха.